Ai. Ko pitih lah sangkuik lo dek bungo ko. Mamasan bungo lai banyak. Bungo cap ayam, gai. Ko bungo cap ayam lah carian lo. Manjapuik ndak amuah lai. Ko lah tabanam modal ko mah. Sabanta lai rayo haji tu, rayo kurban. Paniang ado kanyo. Bara lah banyak bungo dipasan urang tu. Bungo mamasannyo kancang nyo. Tibo manyapuik e, pamalai. "Pak, pasan bungo cap ayam ciek, Pak." Lah buek lo dek awak bungo cap ayam. "Pak, pasan lo bungo cicak di dinding ciek, Pak." Lah pasan lo bungo cicak di dinding. Ah, tibo manyapuik e. Tabanam modal. Samo lo jo urang bakarajo di laundry. Lah kumuah baju e, diantaan e. Ah, tibo manyapuik e ko lai. Masih ngiluik. Kadang-kadang bautang e lo tu. Ah, paniang ado aku ni. Ko sabanta lai rayo haji. Apo lo ko korbanan, ko parasaan awak nak korbanan daknyo. Paniang. Ah, di sinan ado urang, ah. Ah, ado pai lalu. Kama ka cari pitih ko? Tapi iyo juo bak kecek urang. Di mana ada kesempatan, di situ ada kesempitan. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Ha. Cubo lu. Tolong ko, Cek. Anti lah lai, awak lah gaek mangkue je lai. Cari, cari, cari. Alah den cari. Tapi, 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 indak basobok. Cari, cari, cari. Alah den cari. Aduh, ah. Iko lalu. Panyampah pauik. Iko lah namo rasaki. Indak bapintu. Paraweh, paraweh. Adih juo, santuang. Mudo lo, Mak. Nah, luluah aja lah. Caliak taruang lah gadang-gadang, caliak lado lah panjang-panjang. Jua dibali sakuta uncang, denai kini mambali hewan kurban. Talok juo balagu kalau gaek ko yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tinggi bukik lah didaki, curam turun lah dituruni. Batanyo ciek, Mak. Batanyo, Cek. Ya. A di ma urang manjua hewan kurban? Di pasa taranak. Indak mungkin di kadai ameh tu, ndak? Indak. Amak ko urang gaek di pagarahan jo. Jauah lai? Ah, jauah. Ondeh. Bara kilo lai? 10 kilo. Eh, jan galak-galak juo ambo. Jan takau jalan lai. Ayo, mantang ambo lah gaek digalak-galakan. Dulu katiko mudo, banyo. Di pandakian ndak paralu maupor kaduo. Cukuik jampek se. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, alah. Lalu gue lo, Ria. Makan siang kan lalu lai. Kama lah pitih cari untuak bali nasi, eh. Di ma lah urang manjua hewan kurban? Di ma lah kiro-kiro, ah? Ka batanyo, ka sia lah ka batanyo. Ah, cubo den tanyo urang sawah tu lo, ah. Ka bakurban. Ndak bisa bakurban, wak. Kadang wak banyak kurban parasaan. Ibo ati. Kurban. Gaek tadi cari kurban. Bisa dimanfaatkan tu. Pak, Ni, numpang tanyo se, Ni. Ndak nampak gaek tadi di siko? Ndak. Ndak nampak doh? Ndak. Iko lai, nomor dia masinnyo ma, Ni? Masinnyo namo iko, Ni? Pompa. Masin pompa. Pompa padi? Pompa padi. Oh, kalau pompa kalado. Ni. Ya. Batanyo se, Ni. Ya. Ado urang mancari kurban tadi, Ni? Lai. Sia nyo, Ni? Apak-apak lah tuo. Apak-apak tu lah tuo yo, Ni? Iyo. Ah. Di ma arah tadi, Ni? Ah, ka situ arahnyo. Ka ma? Ka situ arahnyo. Situ? Ya.